И хьиджаб Делах кхерар ду иза, ийман хилар ду иза, хӀунда аьлча Дала бусулба зударшка дӀаала, и тӀедогӀа аьлла. И тӀедогӀар, значит, ийман хилар ду иза, Дала бусулбачарна и тӀедиллина дела. Эхь хетар, эхь, гӀиллакх, оьздангалла хӀума ду и хьиджаб. АллахӀ Дала и кхоьллина долу дела, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла: «إن لكل دين خلق». ХӀора динан шен-шен гӀиллакхаш дара аьлла. «وإن خلق الإسلام الحياء». ХӀокху ислам динан гӀиллакх эхь хетар ду аьлла. Зуда эхь хеташ хила еза, йоӀ эхь хеташ хила еза, хьо хила эхь хеташ, хьо хила къовлалуш, эхь хетар ийманах дакъа ду хьуна. АллахӀ Дала вайна чудиллина, вай фитратехь долуш ду и эхь, адамо ша дойуш ду и эхь, Далла Ӏеса хиларца. Хьо ма хила Ӏеса, лераме бусулба йиша, ахь тӀедоху хьайн духар, хьо хила оьзда йолчарах, АллахӀ хьайна реза волчарах, ахь мел деш долуш долу Ӏибадат, цул тӀаьхьа ахь и духар лелочу хенахь АллахӀ хьуна реза ву, ахь мел боккхуш болу кога цӀарах АллахӀ хьуна мел ял, ялсамани лур ю оцу хӀуманца. Иза эхь хетар бусулба динах дакъа ду иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхечу меттехь аьлла: «الحياء من الإيمان». Ийманах ду и эхь хетар, «والإيمان في الجنة», ийман ялсамани чу гӀур долуш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла: «Ийманний эхьий даим хотта а делла цхьаьна ду и шиъ», аьлла. Цу шиннах цхьаъ дӀадаьлча, важа а дӀадолуш дара. Эхь дӀадаьлча, ийман дӀадер ду, ийман дӀадала, эхь дӀадер ду. И ши хӀума даим цхьаьна лелаш ду аьлла. Единый целый муххале цхьа хӀума дерриг гоча лаьцна цхьа хӀума. Оцу кеппара дӀасакъасто йиш йоцуша, куьйга тӀера пӀелгаш санна, эхь, ийман цхьаьна лелаш ши хӀума ду боху элчано. Цу шиннах цхьаъ дӀадер дац, важа а дӀадолуш ду. Яъни, нагахь санна, хӀара ийманний эхьий шиъ даим цхьаьна лелаш ду, хӀара эхь хетар ахь хьайгара дӀадаьккхичи, ийман дӀадолу. Ийман дӀадолу. Масала, ийман дӀадаьлчи, зудчуьнгара ийман дӀаделира, эхь дӀадолу цуьнгара. Ийман доцу зударий ма хуьлу эхь доцуш. Эхь доцу зударий ма хуьлу ийман доцуш. Цундела и ши хӀума даим цхьаьна ду. Ахь хьайн ийман тадахь, ийман хьаладолуш ду, охьадолуш ду. Хьо эхь доцуш лелла, ийман доцуш лелла, муха а лелла, тахана ахь хьайн ийман чӀагӀдахь, Дала бохучун омрун кӀел йолахь, Дала бохург ма хаза ду-кх хӀара. Баккъалла ма бакъ лоькху АллахӀ, ма бакъ лоькху Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, со дӀакъовлур ю-кх, ас сайх зулам, фитан дийр дац нахана аьлла, хьо дӀакъовлаелчи, АллахӀа хьан ийман хьаладоккху, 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 цуьнца эхь хьаладолу хьан. Эхь, сийлалла, яхь, гӀиллакх, оьздангалла, и шадерг хьаладолу хьан, дерриг гӀиллакхаш кхочуш хуьлу хьан. ХӀунда гӀерта тахана? Борша стагах тарбелла хелха буьйлуш, лаьттах бетталуш, меженаш хьаоьхьуш, цхьа гуттар а кхидерш буьйцур дац, оьзда боцуш буьйлуш, уьш хӀунда леладо? АллахӀ реза ма вац. Вочу хӀуманна АллахӀ реза вац, дикачу хӀуманна реза ву АллахӀ. Дала шен сийлахь хир болу къинхетам ма бина вайх. Хьовсийша Ибн Ӏаббас Бухари чохь дийцина долу хьадисе. Ибн Ӏаббас боху, ша гайтий шуна аьлла, цхьа зуда яра тӀехйолуш, Ӏаьржа йолуш, Ӏаьржа зударех бара иза. И Ӏаьржа зударех зуда тӀехйолучу хенахь, цуьнга нахе элира Ибн Ӏаббас, ша ялсамане гӀур йолуш йолу цхьа зуда гайтий шуна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялсаманца кхаъ баьккхина. Ялсаманца кхаъ баьккхина зударий ма бу дуккха а пайхамар, Ӏалайхиссалам. СубхьаналлахӀ, хьовсалаш цуьнан Ӏамале. Цо дина долуш долу хӀумане хьовсалаш. Ялсаманца кхаъ муха баьккхина? Тахана хьуна ма ду, ялсаманца кхаъ ма бу хьуна иза. Хьо дуьнен чу йолушехь хьуна цул а хаза хӀун ду ялсаманца кхаъ баккхарал? Ибн Ӏаббас боху, цхьа зуда еара пайхамар волчу, Ӏалайхиссалам, дӀайоьдуш йолу зуда хилла иза, Ӏаьржа йолуш ю иза. И Ӏаьржа зуда еанера пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира шега, пайхамарига: «يا محمد إني أصرع فادع الله لي». Я Мухьаммад, кхетам чуьра йолий, эпилепси олуш ву, цхьа цамгар охьаюзуш. Иштта и цамгар хуьлуш ю ша, нахана юкъахь кхетам чуьра йолий, охьаюзуш ша, Деле ша цамгарх хьалхаваккха алий, доӀа дехьа шена, я Мухьаммад, еара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира цуьнга: «إن شئت صبرت». Хьайн лаахь собаре хир ю хьуна хьо, «ولك الجنة», тӀаккха ялсамани хир ю хьуна. Амма хьуна нагахь санна лаахь, ша доӀа дийр ду хьуна. Оцу зудчо элира: «أصبر يا محمد». Собаре хир ю хьуна ша, я Мухьаммад. Цо элира тӀаккха: «Я Мухьаммад, ша охьайоьжча, кхетам чуьра яьлча, ша хӀун леладо ца хууш, дӀасаетталуш, шен меженаш, ког, куьг, чет, кхерг, коьртера месаш кучу йовлуш, кхерг, масала, куьг, ког, месаш, йовлакх дӀа шерш, меже цхьа Дала реза воцуш хӀума ду, и месаш гар, куьг, ког гар, уьш гучуйовлу шен, ша хӀун леладо ца хууш. Уьш гучу ма йовлийта алий, доӀа дехьа шена тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу хӀуманна доӀа дира цунна, Дала цунна доӀина жоп делира. Цул тӀаьхьа кхетам чуьра йолий, нисса охьа а йожаре, цхьа а етта а ца лоре, меженаш гучу а ца йийлара цунна, и хьовсийша цунна зудчун ийман. Шен бедарш ша кхетам чохь йоллушехь, тахана тӀе ца юхуш ю ахь дукхахболчарна. Ша кхетам чуьра яьллачехь оцу ийман долчу зудчуьнга хьовсийша, ялсаманица кхаъ баккха хьакъ хилира иза. Шен кхетам чохь йоцучу хенахь, шен бедарш шен меже дӀакъовла лаьцна. Шен меже нахана ган лууш яц и зуда, ша кхетам чохь йоцучу хенахь. Ткъа кхетам чохь волчунна дуьйцуш ма дац иза. Хьо кхетам чохь йолуш, хьайн хьекъал чохь йолуш, ахь хьайн меже дӀакъевлча, тӀаккха хьо ма нисло цуьнца. Ялсаманица кхаъ ма хуьлу хьуна. Ма хаза хӀума ду иза. Ма хаза ийман ду иза. Хьиджаб. ТӀедохар.